Xong đã đi chỗ trên xã bỏ xe đồ viên lúc xe trí đa nà chứ mùi nâng cửa xuống và bật hóa bẹp bọn nâng chọn bằng hành xâm liệt bóng bẹp nơi ông cô sân gran. Bần tuông bị tạm đàn cả chlòi chlòng xe rương riêng riêng khuôn xong đã đi chỗ hôn xe nữ rộng bàn trầy nơi bình chân chạc công bố chiếc bàn trên xã bị xe mối chlòi tốp tên nâng vị viết đồ viên nè xe trí đa nà chứ mùi nâng cửa xuống và bật hóa nâng vị ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបំណងចង់បង្ហាញសម្លៀកបំពាក់បែបបុរាណនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍អង្គរសង្គ្រាមយោងទៅតាមសារសម្លេងរបស់សម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាជនកម្ពុជាបានផ្សាយនាថ្ងៃទី8ខែមីនាឆ្នាំ2023នេះថាបានគាំទ្រចំពោះចំណាត់ការរបស់ក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈសម្ដេចជួបានគូបញ្ជាក់ថាការផ្ទៀងផ្ទាត់ដែលបានត្រឹមត្រូវលើទម្រង់សម្លៀកបំពាក់ គឺជិះវៀងនាំមកនៅការផ្អន់ច្រឡំនៅពេលដែលយកទៅស្លៀកនិងបង្ហាញជាសាធារណៈនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍អង្គរសង្គ្រាមសម្ដេចតេជោបានគូបញ្ជាក់ដូចនេះថាខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំក៏សូមបង្ហាញនៅកង្វល់ដែលរួមជាមួយនឹងក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈទាក់ទងនឹងការបង្ហាញការបង្ហាញវប្បធម៌សិល្បៈខ្មែរ ទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅបច្ចុប្បន្ននិងសម្រាប់ក្មេងជំនាន់ក្រោយតតចំនួនគឺជារឿងល្អប៉ុន្តែប្រសិនបើការបង្ហាញនោះមិនបានត្រឹមត្រូវតាមក្បួនខ្នាតវាស្មើនឹងការបំផ្លាញនៅវប្បធម៌ខ្មែរទៅវិញដូច្នេះខ្ញុំសូមស្នើឲ្យយកចិត្តទុកដាក់ជាពិសេស ទៅលើបញ្ហាទម្រង់ដែលត្រូវតែអនុវត្តឲ្យខាងទៅបានទៅកាន់តាការណែនាំរបស់ក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈបញ្ហានេះខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសូមរំលឹកថាកាលពីល្ងាចថ្ងៃទី2ខែមីនាកន្លងទៅក្នុងទិវាវប្បធម៌ជាតិ3មីនា ខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំបានរំលឹកតើឲ្យក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈទៅលើការកសាងនៅរូបសំណាកបដិមាករនិងរូបចម្លាក់ផ្សេងៗទៀតធ្វើយ៉ាងណាឲ្យវាសមស្របព្រោះថាប្រសិនបើយើងធ្វើជារូបបដិមាឬរូបចម្លាក់និងយើងអភិសេករួចទៅហើយ គឺគ្មាននរណាហ៊ានវាយចោលទេវានឹងត្រូវរស់នៅជាមួយយើងក្នុងរយៈកាលច្រើនឆ្នាំហើយទីចុងបំផុតរាប់រយឆ្នាំក្រោយនិងជំនាន់ក្រោយវានឹងคลายតម្រងតែមិនមែនជារបស់ខ្មែរតទៅទៀតករណីដូចគ្នានេះដែរប្រសិនបើមាននរណាមួយយកទៅតាំងជាសម្លៀកបំពាក់ក្តី ឬរូបបដិមាក្តីឬរូបចម្លាក់ក្តីដែលវាមិនមែនជារបៀបរបស់ខ្មែរពេញលិញនោះវានឹងបង្កើតនៅស្ថានតក្រោះថ្នាក់សម្រាប់វប្បធម៌ជាតិរបស់យើងឧទាហរណ៍តើតកតងនឹងការពន្យល់របស់ក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈដែលខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំបានមើលតាមការផ្សព្វផ្សាយរបស់ BTV នៅព្រឹកមិញនេះគឺពិតជាត្រឹមត្រូវយើងមិនអាចមានក្បាលនាគដោយច្រើនជាងមាសនាគធម្មតាសម្លៀកបំពាក់ក៏ដូចគ្នាតើសម្លៀកបំពាក់នោះត្រូវយកសម្លៀកបំពាក់នៅក្នុងសម័យកាលណាអង្គរឬក្រោយសម័យអង្គររឺប្រហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះគឺសម្លៀកបំពាក់មួយចំនួនមិនជាការចាំបាច់ទេ ដោយសារតែសម្លៀកបំពាក់បច្ចុប្បន្ននេះគឺទៅតាមខ្លះមានកបយខ្លះទៅតាមអ្វីដែលជាចិត្តចង់ប៉ុន្តែសម្លៀកបំពាក់ពីជំនាន់បុរាណចាំបាច់ត្រូវតែធ្វើឲ្យបានត្រឹមត្រូវបើមិនដូច្នោះទេបន្ទាប់ពីការដែលយើងដាក់តាំងបង្ហាញឲ្យនោះគឺយើងបានថតហើយបង្ហោះចេញ អញ្ចឹងទេម្ខាងវាធ្វើឲ្យខូចនៅច្បាប់ដើមរបស់យើង
hay mà càng tiết ai nâng vật tế chất khang là bỏ dương chót và căn thả dương ban lui châm lòng vì vật tế là bỏ kì nếch chư rương đạc xong và càng nạc xong trời tay phần dươl xâm rắc lúc xe trí đà ná có đôi chư phần dươl tôi đã bật xong nâng vật chư phụ rát dương tiền khó thà có xuống qua vật thó cư chia sẻ nà thị ca đàm bây ca bìa vập bà thò đồn ta và rà bò dương mần mên chưa cử xuống miên ca tăng tài anh tì còn tay bà sân chưa cử xuống bằng đàn bà nòi ai miên ca tăng khóc vi rụp hiếp đàm nô cử xuống nâng tử tu khó trái trầm phô mốc rì ra tha phì bà phóng nâng tử tu khó trái trầm phô rà sập hiếp phóng sống cầm lấy thà cho bác bà bỏ dương rắp mình trái trái tự tố khó trái trong phố mốc này dù rắn trái nâng trong phố mốc sắp hiệt chết đôi chứ nè trong sông sáng ai lúc trái đi đà ná trí đà ná dốc chất tục đặc tự tố dốc cả nay nằm nâng cây đồng râu tự tam ca cầm nắt rào bỏ cơ xuông bà bà thò nâng vị chất là sân lập bạc hỏi khăn ông cả này đài là mình ai tự tu bản tế dương có mất an nhát ở miền cả tăng nụ đài đôi đặc trong bà cả nạc trong bàn chùm riếp tu bà kên nâng chùm riếp chùn hai tháng cả tăng với chữ ca lò đàm bây sắp sai nơi vạp thò các mày có phần sai phần sân bà ca tăng na mùi bàn khó nâng tùm rộng vì xa mơ nâng cao bằng phát nâng vào phát thọ khả mẹ tự vinh đôi chí nè mần tăng lo chương tăng chẳng xong ai lúc xảy ra sư trì ná xa ca bán mát chót chìa môi nâng có xuống vào phát thọ nâng vị chất sở phạm hai bảo miên đầm rơi ca xong xa ai có xuống vào phát thọ nâng vị chất sở phạm bằng chun nẹ bà chạy kỳ tê đảm bây chúi tới bình đất mơ nơi trong ti tăng nụ tầm nòng ní cứ đảm bây cúp xàm khăn yêu hồi biến cho là ná khăn ông bà chí chết rồi bỏ dương để nẹ miên bòm nòng sở lành nơi bọc thò chết chìa mùi nâng à nhà thò đại tử tu khó trời tử lơ bà nhà ní dương màn hạ kìa kìa bàn tì cổ sạ ná nơi bê đê chết xa rồi bỏ dương cứ nghiên à vây để chia chầm năm cho bà lọ hai bài chia thua ở khai từ tam ở dạ ca tăng bằng hai đôi mình ban dốc cùng ru ở bàn tạm trừ một chặt tên nung vì ai bác phó đã vào bà thọc luôn ấy tại vì có ai nâng bác phó cho mỗi nâng bà tì đợt tì đã ai kể cháu thả dương ban lùi bần lòng rồi bỏ kì. Phụ nơi bà tế, chung bình đầm bọn rồi bỏ dương đi. Nguyên xâm lý bằng phía tùm rung phá lạc nì. Đại nô, cứ chỉ rương đại dương trái chiếc viên. Nơi cả đại dương ai nâng trái bàn tổ tù cả cháu. Phần thầy ở vây đa sầm khăn và bà thò dương cứ nâng khai. Hãy bà nhà ní, xôm bây tạp cao bi chuyên đọc nam môn. Khi ông bà kà nà, khi ông có thọc bàn bà tử căm, chả mùi nâng ca thoát xe tự dân, tệ tinh chả mùi nâng ca xâm lý bòm bẹp. Thà khi ông bà kà nà chọt xu thà, ta xâm lý bòm bẹp lô bi xâm mai dạ kà nà. Tớp bàn chỉ chênh xâm lý bòm bẹp bẹp nâng, mọc nâng nông ca thoát xe tự dân. Chúng nói như thế anh mưa khơi anh thà nhóm bà kà nà trong bàn đất nôm bà tế ni đòi mình thuê bà hè thuê hỏi bắt băng nơi bà bê ni nâng chấm bắp đam nê bà thò chiếc xa hòa bà dương nô lại màn mèn tâm nâng mong nê ngay nê nô tê vì nê mơ kà bì tù mong khăn nông ngầm lòng bà mán tê chân năm bì bòn bầy rư chân năm bì bòn bôn bì bòn bàm bê nô rồi dạng bê chết mà phê cho năm hai
Tại khi ông bà nà khi ông bà cầm chữ mùi nâng bà lật cầm phép dươn mùi đại sĩ liệu bẹ mần đăng thả tổng rung sông này cả nà hỏi đại là khám yên châm lai rô hốt mà ra bê ni nơi bê là khi ông bà nà khi ông chào chùa cả này đôi khi này này sông hỏi dốc chất tục đạ hỏi lục xe chí ra nà cua tài trâu mần trâu bật tốt chữ mùi nâng phép tăng tay nhờ bọc cơ xuông phiếp đầm râu, cái mình mến chứ ca tăng tài tế tại chứ ca đầm râu hơi cổ rút nơi chú bác đàm đã có xuống qua bà thoa nâng vì sát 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 bạ miễn về ra cách nâng thua bẹp nụ sẵn khâm tha lúc xe nâng vô làm vì bà nhà này hồi lúc chúng tiêu phương sắc nà trái chắc tăng bà sân bà miễn sầm nông bố phí lúc chúng tiêu lúc xe tuy là nà sống chắc tăng nẹ bà chạy tế đàm bây chui ơi ca bằng hai sơ lập và bật thọ khả máy đại trị cô bồm nông đòi hò bỏ lục xe xe lửa nà cư xâm lạch tư bàn chục trì hỡi nông tư đo ca bằng hai và bật thọ khả máy chạy lẻ xâm bật ca nà xâm sân khâm thà chàng bà chí bà rốt rồi bỏ dương bà xong bà chí bà rốt có đôi chư lục xe xe lửa nà nâng dư lưu nơi ở vây để khâm bà ca nà khâm sẵn cất hôn hơi ra xa nơi bọc đàm nông ca bằng hai nơi tì nụ nằm bây chi viên ca khôi khát rồi dạ bê về nơi bê cỏi khâm bà ca nà khâm nơi tay bệnh trịa thà ca tăng bằng hai nâng sắp sai vô bà thọ khám ai cứ chỉ rương trăm trâu chỉ rương đã lò phần tay ca tăng bằng hai đòi khó khuôn khoát mà nâng ca bỏng phải đôi xe xôm dốc chất tục đặng từ lưu bà nhà ni bố ni chưa xâm bắt vọp thò rồi bỏ chết mần mến chưa xâm bắt vọp thò rồi bọc xâm bà ca nạc xâm rư rồi bỏ lúc chúng tiêu phương xa gần á rư rồi bỏ xuống vọp thò nâng vị chất xa lập bạc nụ tì rương ni thì hai mươi khơi như thay chỉ rương tồi tài có vấn đề khi ông bà ca nà khi ông chắc thúc thay chỉ rương thông ở bọc bà tế chiết xâm rạp chùm non còi rạp rôi rạp quan chức năm to tờ tiệt thằng ngày đi cứ chết ngày khu tí bìa hòn rã chiết nây sứt nà rì khi ông bà ca nà khi ông xông chun phô bông phô nà rì tặng hò xông chua bà tia tại nâng sẽ gây sốc, sẽ gây chấm rán. Chỉ mỗi nâng phút phô, nâng phô tên phạm bạc ca, cứ ở dụng, và nạ, sốc khẽ, bà lẹ, nâng bà đếp bên nè, cùng bây kinh kỳ lời, xóm hò bà cun, xóm hò cun.